Pini, niphai 8, lake International Women Day mate so-arlo atum aphan kapanong arni pusi hoklo, lasi aningkanvang sitame pusi nangtalon bom vangbomlo. Lasi laso aphuthak chingki chethanji aphan inut so-arlo asong along anong kachethang klong klembangpi aphansi chophaponlo. Alangli komatloma pulotangte alangli men lake Kajek Tokbipi pu henlo. Alangli ke Karbi Nimso Chingthur Asong along akongchunbangpilo, lasi alangli non microphone athengno nangne iktanglo, lasi aphrangsi Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Tangte nangliphan nangkarju cheng ke lapu henlo. There achiklo niphai 8 mate 8 March arni ke International Women's Day mate so-arlo atum aphan kapanong arni pusi pirthe adangpi so-arlo asong atum an ta nangtalon bom vangbomlo. Lasi nangli laso aphuthak nangli ahin pen kopisi puji mat? To tangte pini labangso aphuthak All India Diphu ahin pen nelitum KNCA asong mate neli abangke kongchunbangpilo KNCA. Lasi nanglitum kadokave Diphu Radio Center do-an aphan tame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. There 8 mate 8 March bangso arni abangke Somindar so-arlo arni mate International Women's Day pusi. Nanglitum kadokave bangso arni abangke Somindar so-arlo arni mate International Women's Day pusi pirponlo. Labangso International Women's Day labangso nangketalon kapangcheng aphurkimo labangke ilitum along kali. Lake ho angtan mate keplang kephi adet foreign countries alongsi nangmanlo, halabangke New York along. Halaso ahut abangke 18th centuries. Halaso ahut so-arlo atum aphan kachinek mate kelangrem lapuson nangdolo. Athema keplang lapen keduk. Isi abangke keplang asreni lo, isi abang abangke, isi a-class abangke keduk atum abangke kachongdat. Lasi kachongdat det aso-arlo atum abang halaso ahut kachechak un-e lapuson kephonang nangdolo. Athema labour pute kopilo kachongdat. Laso kachongdat chotolo abangke halaso apirthe along abangke isi pilo pupo kangdai hek lapuson atumlo, lasi latum abangke chechak un-edetlo je so-arlo lapen sopinso labangso akethak dokoklo. Latum pini chongdat sitame latum anong nam kelong abangke chingbarbe, lapen ke isi langdamlote dorji, dorji keroi mate pindeng sumpot labangso kepaman laso along aso-arlo atum, bikhekkoi so-arlo atumsi labangso akam abangke klem ke-ong lapuson tahailo halaso duhu. Lapen ke so-arlo atum aphan voting right ta ave. Lasi pirthe adangpi along masi halaso ahut abangke chonphruplo tame labangso equal right abang long nangji, lapen voting right ta rong nangji. Lapuson kachedan laso nangchedan bom vangbom ahut 19th century ahut abang abangke New York along UN adangpi along masi laso kachesong abangke chonphruplo. Lapen lapuson dong dobom dong dobom amat lason nationalist parties pu laso isi asong dolo. Halaso ahutsi labangso abang kachesong isi atiri pi-en ponsi alangtum conference mate convention hai nangpadobom pen 1907 pen latum Denmark along sitame lapuson conference padolo. Halaso ahut abangke so-arlo atum aphan isi arni nangpipon nangji. Mate so-arlo atum kejok van laso isi kachesong laso po asong nangdo nangpo lapuson le he. Lasi laso ahut abangke so-arlo atum lapuson nangchesong bom vangbomsi pirthe adangpi chesongphruplo jo. Amatsi laso ahut abangke German adet along inut ingtangkring aso-arlo dolo. Kachesong along a-leaders lo he. Nationalist Party along so-arlo laso kangtangkring abangke Clara Zetkin, German along. 1909 lapuson apor ahut haladak isi Women Convention padolo. Halaso ahut sitame hacho cherailo je so-arlo atum aphan isi kejok van labangso kachesong along sitame arni nangthikpon nangpo. Laso arni abang abangke 8 March mate There, itum Karbi atum abangke There arni, 8 arni le he. Lasi lapuson nangchesong bom vangbom pen so-arlo atum aphan nangthurbomsi pirthe adangpi along chita laso akachesong nangleroklo. Lasi laso kachesong arni abangke so-arlo kejok van arni pusi irpon nangkoklo. Si 8 March International Women's Day. Lalo, lapen ke ilitum Karbi pen pulote Somindar so-arlo arni. Lasonsi hokponlo. Tangte puthot nangkarju ke pulo Karbi Nimso Chingthur Asong ahin pen komantu aningkan pensi la 8 March mate International Women Day ke katalon ponchenglo? Labangso aphuthak abang neli ahin pen keningje kangtung lahelo. 1986 1st August abangke nelitum KNCA amahang nangtheklo. Karbi Anglong along Dongkamukam havar alongsi amahang nangthekdet aphi abangke Karbi akhei along so-arlo atum chingthur nangpo. emethang kejokvan lapen ke keberthip ajakong do-an aphan kachesong ponji aphansi KNCA mate Karbi Nimso Chingthur Asong labangso amen abang ke-irponlo. Karbi Anglong adangpi along emethang Karbi akhei so-arlo atum aphan kachingthurji apharman arongtin tame branch sengponlo, lapen ke so-arlo atum amethang jongjung akeng charja pon thek nangji, lapen kelangrem dongthip ajakong do-an aphan kachedan ponji aphan KNCA asong ahin pen leadership hai piponlo. Lapen ke ilitum pindeng sumpot, Virangrang Karbi akhei pindeng sumpot puthot pachethang nangji pusi, ilitum Karbi akhei along damsi, ilitum Karbi akhei atum ta sot abang ke pindeng sumpot ta kachingthang thel ason dolo. Lasi KNCA asong ahin pen abang ke un-an kebor-i pen so-arlo asong ahin pen matha ponsi ilitum Karbi akhei along methang apindeng sumpot ansose boche nangpo, chingthang nangpo pusi pachehung ponlo. Seta KNCA asong ahin abang ke 1990 penlo KNCA ahin pen celebration mate ilitum pilko observe dun. Laso ketalon dun pangcheng abang ke. Lapen ke so-arlo atum kejokvanji aputhak, lapen so-arlo atum kelongji a-right. Methang so-arlo right apharman kachedan pon, apharmansi so-arlo akengkam sitame paphrang ponlo, KNCA asong ahin pen. Lasi so-arlo atum aphan kelangrem, isi langdamlo pulote keberthip ajakong do-an aphan kachedan pon bom pensi pini abang ke International Women's Day ketalon along tame lahai si chingvai ponlo je. So-arlo atum ke ansose chedan pon nangjilang. Kethek kere aphai nang-ong nanglang. Lapen ke ilitum asontin akemang dun sitame chun nangji. Hem pen chenglok ha political ground along. Lapen asontin kachingvai chingsai lok ta so-arlo atum aphan pon nangji. Lahai hui aputhak si ilitum KNCA ke nangchesong bom bang bomlo. Mo pen pu bom asonsi adangpi along sitame so-arlo aphan kachinek kaholo pen chenglok keberthip hala equal right kelong thekthe dorok. So pinso atum aphan ke kechongdat anong nam sitame pa-ongchet. So-arlo atum aphan abang ke pakomchet, laso aputhak si nangchedan bom bang bomsi laso International Women's Day ta nangkemanlo mati di. Karbi Anglong along sitame methang society along sitame theklonglo. Kaike sitame so-arlo aphan abang ke pakom pon abang theklong daklo mati. Si lahai hui aputhak si ilitum ta kaike tame chethan pon bomlo. Lasi International Women's Day ketalon pon ke KNCA atum aphan ke lahai pensi pining an ba non an ta non kevangji Therepo la nerkep arni 8 March arni tame ilitum ako talon ponpo methang KNCA office along. Lasi kadokave Karbi Anglong adangpi kedo-an KNCA so-arlo do-an aphan ta kachehang pado. Tangte non apor so-arlo asong atum akemang ateng government mate sorkar ahin pen kapachun pon ason dolo ma? Non apor so-arlo atum aphan sorkar ahin pen kemang do-an kepachun pon pu alamthe along abang ke thekdam longlo, kechunche pin pu ta kalilo sitame kechunche si ke-ong asonsi theklong. Athema pini nelitum akemang ke 33% reservation labangso anghoi lason kechehang ta do. Lapen ke 33% reservation ke only political a-ground along chot kali. Ilitum government along kelong nangji job sitame mate kacharli avarsai sitame ilitum laso kelong nangji do-an avarsai tame so-arlo aphan ta pe-ong pon nangji pusi ilitum abang hang ponlo sita longlelang. Non ta implementation apart along theklonglelang. Lasi pini thekdam long abang ke asapso kepi pon along pen so-arlo atum a-right abang ke longlelang. Lasonsi theklong. Lapen ke Karbi Anglong along abang ta lason thak le he. Ilitum a-government ahin pen tame so-arlo atum aphan abang ke kaike ta pakom ponsi theklong mati di. Lasi nelitum KNCA ahin pen kaike ta laso aputhak nelitum memorandum pi ponver. Athema 8 March International Women Day sitame ilitum aphan pining ba kedamtang apor pi ponlo sitame non penang an ajak ding abang ke bondho ason ta pi ponpe. Sitame nelitum Autonomous Council aphan sitame apatai patai tame memorandum pi ponlo je one day abang ke ban pi pon nangji athema la sakori choklem atum sitame labangso arnisi kesang arni ason pi pon ason tame parji pu ta nelitum bon 8 March arni ta non ta longle. Pini job kechoklem aso-arlo atum tame laso arni matha klem nangkok. Lasi International Women's Day arule talon pon sitame kelong dam un-e sorkar pen ta pini keberthip asonsi theklonglang. Tangte so-arlo kejokvanji aphan emethang alongri along kopi akechelar si kenangsotlo? Labang ke isi hamphang atum klemsotsi so-arlo atum isi kejokvan labangso keberthip ajakong pejokvanji ason ke kali. Kadokave society alongsi labang ke akere mek dovek nangji athema. Pini so-arlo aphan berthip te konat penlo pangcheng ke. Ehem pen. Ehem pen lapen ke ha konat ma ilitum keklem ahamphang along lapen ke ke-ongdung adim along ilitum so-arlo karjap adim along sitame labangso akejokvan doma ave. Lasi laso along pulote itum aphrangsi abang ke itum education percentage abang ongpik nangji. Emethang aphan charjap thek nangji lapen emethang aphan chesong thek nangji. jokvan komatlo no, chepajokvanpo, methang si chepajokvan thek nangpo. Lasi neli ahin pen pudamji abangke society along ta so-arlo aphan ke birthip ajakong abang avedet nangji. Ba dak chepajok thek nangpo lapen ke ilitum labangke awareness abang chepiponpik nangji. Rong rup along sitame pini ladak ke so-arlo atum klemno, damno, dak ke dam longle, lake chol longle, lake klem longle, hadak dun longle, lapuson labangso akebirthip aron ajutang tame, pajok thek nangpo. Lapen ke ako government along sitame so-arlo aphan abangke aphrangsi aphrang padam longle lapuson isi aron do. Lason aron pamandet titi mati di. Sopinso atum aphan ko-an ma arpu kipi so ateng ke so-arlo aphan pipedet titi. So-arlo atum ta kachethan kachimum le labang pado nangji. Lapen hamphang keklemdun atum aphan abang sitame kelang rop abang avedet nangji. Athema hamphang atum abang haladak tame khei apharman, so-arlo apharman kepajokvanji aphansi klemponpo mati di. Lasi latum ta awareness program chiklem-o nangji. Lapen jong pen pudamlo educated, education percentage abang itum chepa-ong nangji so-arlo atum ta. Lapen pulote ilitum paphrang unpo. Paphrang unpo, kethek damdun long ba kachedandun thekji adim along ledunpo. Jongsi pini sitame ilitum jongsi charli ave pulote ba rong rup along tame hala kethek kere atum aphan tame than pariponpe, kebuji je aphan ta thanpekpon thekthe pute chepajok thekthelo. Ehem pen chepajok theksi, angtan barji, angtan along chepajok theksi, akaprek aphan kam klempi unji mati di. Lasi lason thakthaksi bangphutin akamatha thek aso-arlo atum sitame vangsi hedi. So-arlo atum hamphang along sitame chethan chimum pedo un nangji. Lapen ke itum society aphan ansose kangtui ponpe pulote itum abangke ladak backward society alongsi dokok. Lasi jokvan ke un-edet pu, lasi jokvanji along pute konatlo. Itum asontin along ta thekdun redun thek nangpo. Lahai hui along pensi itum abangke laso chepajok unji. So-arlo atum awareness aphan ta pipon thek nangpo. Lasi lahai hui along jongsi itum chedandun thek, dodun thek, charlidun thek, lapen ke haladak kachedandun thek aphan jongsi parjapdun thek, lapen ke ilitum grassroot pen jongsi itum akethek akere paman thek pulote ilitum so-arlo ta jokvekji. Te non nangliphan kejutsi asi nang-arjupo. Kejutsi alam abang lapulo, ilitum so-arlo atum education aphuthak, lo charli aphuthak nangli pisi pudamji? Pini abangke so-arlo atum education anat non kepaphrangdun ongchet. Hako pen langdamlo pulote non ke Karbi akhei atum tame pini abangke so-arlo atum a-percentage kam hoilo. Lapen ke thek kere ta ongchetlo asapso, ta ongpik kalilang. Lapen ke ong un nanglang. Lapen ke itum abang langdamlo pute kedamtang apor ahut ke idon ahem aso, osomar si bangkep, bangkre-isi lason dodo mati di. Halaso abang kapacharli laso ajakong kom hek epi epo atum sitame ason kave pen ajoine pen, kelong thekthe ajoine pen asomar bangkep angbong pen banghini pen bangkethom apar school padun thekthe. Lason asit chenangtang. Sitame non abata, non abangke asomar abang asap komchet pusi ba chongdat chotolo pen sitame asomar chepathek nangji pu akemang abang dolo. Kachelar abang la do. Athema mentality sitame asap o upgrade dole he non abangke asap. Ne somar thek nangji, ne somar charli thek nangji pu pen api apo chongdat chot sitame charli ason theklonglo. Lapen kecharli atum tame non abangke so-arlo atum ta paphranglo. Isi langdamlo pute Karbi society along ke so-arlo atum si thekthu pusi neli abang matha. Athema charli atum abang sa dingding. Lason lapen ke sopinso atum thekthe pupe he, sopinso ke thek nangpo ba thekveklo, sitame so-arlo atum ta non ke laso kachedandun abang dolo. Lapen ke laso so-arlo atum abang mo arnisi jongsi idon ahem lelo pusitame ba isi adim along arjapdun sitame so-arlo apharman chedanpon thekpo, lasonsi ning akha. Lapen ke so-arlo atum kacharli ansose paphrang nanglang, lapen batpik nangji, thekpik nangji pusi neli matha, athema so-arlo atum akeklem theklo pute society along kechun, lasonsi neli chini. Athema idon ahem aso-arlo jongsi nang pathek thek serlo pulote, nang idon le nang kelang thek chotji kalilo, nang ho society along ta mesenponpo lapen hala konat ma boche dam adim ta mesenpo. Lapen next generation sitame ansose pangtuipon thekpo pusi neli matha. Laso arlo ka education abang si akenangsot thepik. To tangte pini apor alam ta dokok apot ilitum kachingki chethan ajai me ke lapu-an si ingtonponkok lonang. Lasi nangliphan sitame chorolo, nangli dak vang pen ason ason alam sitame ilitum chingkipon longlo. Lasi puthot Akashvani Diphu ahin pen nangliphan suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom.